good morning ri chumrok sui dud nai hai kha gusni thani nai phai yang tabuk dud kutung khainani box se rikha gas thapa o khai ama khe tak ayang mui sona nai tongo. Ge dud nai hai mala sakla bwsa sinai tongo te bono mojra kari sweater chumui tupi rok thubri rwi bini nanan thani ri tonma le o ma khub twi bai bini tupi misi si pai kha o monkey tupi. Tong khain dustami kai man. Dustami kai man baba. Na. O, tam nang chau, tam nang chau. Tam cha bong nang tam cha. O. Tutu chanai da, ko, ko, tutu, ko, tutu, ko, tutu, nukha. Tutu chana. Baba tutu chana. Miyan hai khe tini bo siyari mang. Ang khe uri chumrok suka ba. Yang se, yang se, yang lami rok ri khaikha, tumphwlai sweater khugwi pai. Ang sweater khugwi kalangwi thangkha, dud nainani, Mister Singh khe hai jin sweater chumwi. Okhor kada. Tabuk khai ang maker phaijak gari thik khainani. Maker ni logi logi. Oli babuli. Sadi. Good morning. Babu phungayo, a mangnwi tubu kotor kotor. Masa swlamwi tukha tei masa khe asta tukha ta na. Gamana tabo ama alu rugwi, alu ko sepegwi, abutwi songwi tong. Mui munkha, tabuk a simi khichani tikhlai tong sio ta. Mai khe songwi paikha. Tai mungsa tam songnai. Mungsa nongnai tini. Sido boto hai ni sakhe tabo abo bo sai manai. Abo somoyo tuno. Ayang ko maker phaikha. Gari mechanic thik khai tongo. To din pore tini da kista phai. Thakla bwsa tong nai de. Bono dud kutung khai pore thanda khai chana naikha. Odek modek chai teisa chaliya. Thwi bwsa drop bla. Abini okhiya kho bo. Uli bo uli. Goba. Chaya kha chaya. Ba male dek siri paikha. Olo chari siwan hwnwi tong. Tamo, tamo, nomnai da? Camera nomnai. Nomnai. Nomnai baba. Oh, oh. Thutai rok tisa jaya kho, nok khar jaya kho. Thutai tisa nok khar khe kam paikha. Be bo khe tak bazar o thangkha, babu bazar o, waisa thang waisa phai, babu ta phano mai majaya kho phungani, tam koita tamwi tong. 10ta 5 tamwi paikha ma. Je somon tak aboni mai chawano haya da. Ega tab doti song kamo. Nung koita dige buja khaba? Tamo? Aboni sabu ta. Mui moto mui tokha mai cha sinai hinwi mui thoknai. Mui moto mui tokha tini doina belai rwjak bai ta motom kha. Ar mo dek chini mai twi ya do, mo chini twi kutung khaimani dek si. O babu phaikha babu. Tokha da. Babu phaimani de nukha hino. Mai khuri aswk kha, mui ni alu nakha, a baja nakha, oro khe to mui tini chini nogo mui mungsa no wngkho, Mister Sino mai khuri rwkha, mai chana aswk kha, bahai se baba mui de thok. Sei sei ya komo. Saka bahai wngkha. Saka na ta wal sa ta feedback. Khopsa sakha bo saka ta. Thoka doina kotor man thoka ta. Doina belai man bai thogo haya da. Mui moto mui tong. Tongkho. Abono rwkhlai ridi. Gari tabuk thik khaibai kho. Bisa phaikha. Ang khe tabuk sakla bwsano chari sinai. Ayang berai tongwi mani kisa, khe berai tongphuru nokho ama oro sakla bwsani bagwi songwi thanda khai paikha. Mai chabai sakla twi berai tongwi kha pinki sonor hai chini kami yang mai rwsai kamrok bai sakla bwsani bagwi ata songwi paikha. Sal bo chukha tak tamwi tongo 11ta o 9 minute baki 12 tamwi tongo. 11ta 11 tamwi tongo. Oi baba. Ugulani baba. Ani, ani, baba, ugule. Tego, tak sadi. Ang tabuk ata chanai. Ata chabai paioi, gunu gunu hinchinai. Tini ang twi tukuliya. Tini ang twi tukuliya. Kwtango, kwtango. Hinsadi baba. Kwtango ang. Ama khe ang thabo twi kutung boi si tongkha. O twi kutung bai ang twi tukai nai, ang twi tukai khe abo lol khe twi kutung teisa boi na, ang khe ang nogo phan tabuk sakang chana sang twi kutung boi rwgana. Tongo baba nwng rok tongo ni, ma twi kutung boi gana do. Ola bwsa. Ang twi tugui phaina phai manle lori si tongkha. Khenta khunduk waisa khugui rohor baijak. Phai ta khenta chumri tei kisa chamung thwi rwkha. Tho ang bo tak bini gana rogo twi kisa video edit khaigana. Ar phataro tak bo kam choli tongkho. Tak bo kam choli tongkho. Duniya gari ni kam. Bo bai hwnkhe o kam khainai mechanic phano kam khai tong. Ama khe tabuk twi tukunai. Twi kutung talangya oro tak twi phesa twi boi rw phaikha twi kutung wngwi tongthai. Ang khe o twi kutung bai dugui baikha tabuk current kwrwi. Current kwrwini bagwi Mister Singh bagwi twi boi maya. Current kwrwi hwnkhe mo kaisa kuphur kai tongo ar current phaikhe kwkhwrang kwnwi kao inverter o. Chini gori khna di 1:20 tamwi tongo hwnkhe 1:25 tamjak. Tabuk se satung kao. Sakla bwsani genji rokno miyani ranbaya rokno joto tikhlai ri rwkha. O khenta boi thumani aro sakla bwsa miya horo suti rwkha abono tikhlai rwkha tabuk. Mo tamo bahan naidi. Wak bahan, bolongni wak bahan po. Bupham kwrwi 500 to Mister Singh. Hwnkhe tabuk songnani bagwi mosola ready khaikhe. Sakla bwsa sijak kabui ang phai bono mothora nai tongmani. Thuya hai khe tabuk ama rok kokha. Ang khe ang tabuk mui songnani garini kam bo paikha tabuk mega thang sinai. Ang buisa ri rwkha, koria bo box rwkha, yang thapa o hwnkhe ang tabuk. Koria tongkhe mui sombat risinai. Oro khe mosola jotono paste khaijak. Mangso kuko. Oro swlamya kwnwi bwchaui twi phaikha. Hwnkhe alu koro twi nwi ama swlamwi talangwi thangkha ano. Hwnkhe jira doina rwkha oro ma. Mui bwtwi ri rwkha. Mangsono kaham khe baja khai. Bolongni wak bahan kisa muna lerwi hin bwla. Bahan ragwi tongo hai kisa bwtwi kwbang ri rwkha 500 mangso. Bwtwi paithe tei khe sao. Eili baba. Baba de, yang se mayang. Igile, nwng tamo khai tong nana bai baba hinjago. Asalai tong lai kha oro. Gugu wow. Tamo khai kha hwno nwng bono? Sakla bwsa bini nana no. Aye, rokhini kutugwi tongkha. Baba, nana no nwng. Aye. Aye, hinkhe ha. Nana genji chumri maya nana. Kosto rio. O, ri ri upho, ho. Mai khuri aswk kha, tabuk bo bai ang chanani. Ongko, oro hinkhe wak bahan mui. Mui pura kala naithok sukha. Mister Singh tini kunu phano saliya, chupchap chakha mui thoka hinwi. Mai chabai maranga dara rok subai, Mister Singh khe bazaro thangkha, ang khe yago tamna jana hinwi. Phatwi, bolongni wak bahan chai bai, chapra khe chakha do, kuno bahai kwrwi. Moso bo yok, sombo, pura ojon sob kisu thik. Mane moso yokma se kisi bisingo kha. Moso yokma bagwi chai mai sokhe Mister Singh kuno saliya thokha hinwi no. Chupchap mai chai bo okhorkha sapung nogo tongmani bwla o gari maker phaimani bo bai baksa. Hwnkhe ang tabuk chai bai akoni bukhuk tamjani selengma selengma mwnama hai wngwi tongo. Abono phatwi nai kha amani thani ni phatwi chagana. Life ni first time tini no ang bolong wak bahan sao. Chare function hoite waisa da wai chakha abo nana song ama song songwi charo. Baba latrine khaikha ayang chwng mai chai tongwi sini no hai sini. Ama yang bono latrine khairi pai kotha kangkhe ang khusrok rwi. Sweater rok chumdi moja rok kari paikha baba ni sudu yak moja paina tongkha bono yak moja pai rina. Hikhe so tak berai haikhe na sakla bwsa berainani bagwi pura ready. Ang chakla chakla. Sari wngkha morom nga berainani ano hani. Phatwi chai. Bo kwchak khai tongkha. Baba, hingke ang bo sweater chumui okhor sinai. Tailam sojai ko chini ani. Tailam no soi kalangwi thang sinai. Tei kisa keno thanda siyari kalainani. Phone bo charge ri kalanai. Phone charge kori hingke bo berai hai norok bai malai ani do. Berai nogo phailai konan sakla bwsa ama thungwi tonglaio. Ama bena nokhor kaike. Ama bai hapailai khe chwng nogo. Sanja wngkha, tei kisa wngkhe satrai sono. Sakla bwsani bagwi tutu songwi oro kalangwi thangkha. Thanda wngnani bagwi bono 6ta o charinai, tabuk tamwi tongo 5:39. Tonglaidi tabuk khe bwchwi bai busuk. Ang khe video repeat khaijaknai tongkho, video no repeat khai yakari rwgana. Tei nogo ta hinkhe video edit khai phuru jai phano to repeat khai phuru kisa bwkha rwi naiwi repeat khaina nango hai inogo phaikha ang khe. Buma bwsa chwng khe tabuk oro rogwi tongo. 8ta tamwi tongkha, ang video yakrwmani balok sukha. Ama khe tabuk thangkha sakla bwsani bagwi ata sonani bagwi, sakla bwsa tini doti bwsakha. Baba, ani naithok, ani sakla baba. Obo tini phaijagwi tongkha. Ai, ai, wngwi tongkha. Bono chari muthuri sina. O baba, phai, phai, chasina phai. Hita thepa sina nama kwchango. Sakla thanda kha. Takla, takla, ta tina, ta tina. O naithok, o naithok. Mang kolom ti sra sra ma naiphedi. Bokhorok khnaio se kisi. Horo ang mo kangsa chumui ma thuble bini bagwi. Bo tungphla jak hini ang kangni cha bisi maya. Sakla bwsa khe thuka. Mister Singh bo nogo sokpai ko. Thuna rok kha mai chalai ho bo tini dara chongsa hai kha. Babu mai chai thuna se rok kha. Ang yang sakla bwsa chari tong sini no. Ama babuno mai ri rikha. Wak bahan da rwkha ama babuno. Abo twi da? Wak bahan simi rwkha ta. Tamo hinsa babu thok thok hai. Mosola yokha. Oko amui bo tongkho tei sok. Khe wak bahan mui. E lachiya. Lachiya. Ele baba kabui tongo. Ani takla kabui tongo ko lachiya khayoi. Lachiya khaini baba kabui tongo. Gonda rok khayo ko waisa thunani hapaikha sakla bwsa. Sisai si tongkha ang khatari rwkha tabuk khe tini bagwi e video aswk jora no. Norok jodi ani Instagram follow khaya ko khe description o link rijak, Instagram o thangwi follow khaidi. Tini bagwi e video aswk jora no. Jotono hor kaham khana tei se kwtal video tei norok bai do tini malai tongo. Jotono tata.